Guagliù, buonasera, ce sta tutto quanto. Ja, ora mi fa sta formazione, oggi pensate di mettere la sosa a posto di Calaione. Un po' fatto come da stane. E sosa di capo per fare proprio distruzione, a calare annanzi la vita. È un mostro. Ma quando mai uscì Calaiò è meglio, hai capito? Ma perché? Sosa che è? Oh, ha ragione Peppino però, questo è un mostro, sosa, annanzi. Io devo favorire la distruzione dall'area di rigore avversario. Giù, fammi portarsi quattro in sala nudo fuori racca. Ma fanno schifo tutto quanto. Oggi parlo un attimo con Peppino. Che mi ha fatto incazzare troppo assai. Ci dà bestia. Ma vi siete stronziato! Ma di cazzo! Ma come metti a sto sopra sti io? Sti scemi, fanno cazzo, nei palloni e poi ne parlare, vanno a fare le campane loro. Mara, stanno appiccicando. Ehi, non sapete niente, state zitti qua fuori, non sente un cazzo che dentro. Ma da dicere, una cosa, solo una. Un po' fondo, fa la pressione, che fino a letto prima vanno a Ma tu zitti, poi le pigliare e te ne moglie qua fuori. Ma ci la cazzo e pigliamo, non è stronzo. Ma non si scema, ma ci stanno qua fuori. Mannaggia miseria cuore. Mi sta salendo la pressione, hai capito? E il dato a piede sono fatta tutto quanto. Già non sapete niente, pallone mi state facendo incazzare. Ma che è successo? Sentivo che rumore, allora pensavo che cosa? Ne. Chi è? Ma chi è? Oh? Mannaggia miseria! Ma che siete trasuto? Mi sta salendo la pressione, poi mi andate a voi. Sono chittano sangue, andate a voi, non voglio morire. Hai capito? Datemi di pinnola, per favore, sto morendo. Ya, sto morendo in un ricordo, guarda come mi tocca. Guarda qua, mannaggia miseria! Mannaggia miseria, non è manco mettere questi pinnoli, va! Perché ti è morto! Mannaggia miseria! No, che tanto sa che cadere, dice non verrà soccorso. Chi t'ha mo? Fatto zitto! Mannaggia miseria! Questo ciuffetto annanzi, mi sto incazzando. Mi ho buttato due pinnole! Era bello, fa presto! Con baffo giochiamo a una punta. Va buono. Ma state zitto! A chi volesse mettere secondo te, eh? De Zerbi? Unire, unire voglio mettere. A Calaiò! Mannaggia. Allora metti in mezzo alla città, è l'unico sistema. Sto baffone mi sta facendo solo mannaggia cazzo. Giochiamo 4-3-3. Capite buono? È una buona bolletta questa. E vinciamo, sono sicura. Morate per i pinnoli. Sono chi tanno sangue.